Сааскы халааҥҥа бэлэмнэниин, бэлэмнэнэн Тулагы Киллэм аттыгар ыксаллаах быһыы-майгы быыһыыр этэрээтин бөртөлүөтэ күн устата көтөн дьарыгы саҕалаатылар. Бастакы көтүү хайдах ааспытын туһунан Алексей Семенов матырыйаалыгар. Дьиҥнээх олоххо быыһааччы ууга уста сылдьар дьиэ үрдүгэр эбэтэр баһаар ортотугар түһэр буоллаҕына, бүгүн быыһааччылар анал бэлиэтэммит сиргэ үөһэттэн түһүүнү дьарыктаналлар. Таһырдьа төһө даҕаны тымныы буоллар, быыһыыр этэрээт халаан иннинээҕи дьарыгын саҕалаата. Бастакы спусканы оҥоробут, квадракка түһэбит. Уолаата буолаана икки квадракка түһэбит. Быһааччы вертолет иһигэр киирдэ даҕаны бөлөх старшайын кытта илии эрэ хамсаныытынан кэпсэтэллэр. Хас биирдии илиинэн бэриллэр знак эрдэттэн үөрэтиллибит буолан, бэлэмнээх киһиэхэ уустук буолбатах. Түһэнинэ хайаан даҕаны бу курдук анал эремиэн кэтэр. Оттон эремиэни атахха санныгар ыга тута сылдьарын барытын старший инструктор бэрэбиэркэлии, ол кэннэ биирдэ бу курдук пусковой күрүчүөккэ быа иилэн бараннар аллара түһэргэ көҥүл биэрэллэр. Үөттэн түүгэ барыта 20 быыһааччы кыттыыны ылла. Бастакы дьарыгы быйыл тохсунньу ыйга ыыппыт буоллахтарына, бүгүҥҥэттэн саҕалаан хас нэдиэлэ ахсын Тулагы Киллэм аттыгар баар полигоҥҥа эрчиллиэхтэрэ. Онтон икки аҥаар ыйынан быыһааччылары халаан уута, ойуур баһаара күүтэр. В прошлом году, как раз 9 мая, когда судно по, там ниже Алекминска затерло льдами, экипаж был на льдине, вот их снимали со льда. Юрий Федоров быыһыр этэрээккэ үлэлээбитэ уонча сыл буолла. Кини дьуһуурустубатыгар аҕыйаҕа суох киһи быыһаммыта. Төһө даҕаны опыттаах быыһааччы буоллар, хас үөһэттэн түһүү барыта тус-туһунан буоларын билинэр. Үс позиция үөрэнэбит квадракка, то есть паада кэмиэ мустан дьону моторката хостууга. Иккис тыа быыһыгар түһэбит. Үһүс уонна туохха баһаар бириэмэтэ тыа быыһыгар үөрэнэбит. Хас биирдии быыһааччы илиитин үөрэтиэр диэри уончата быаннан түһүөхтээх. Онтон лүөччүк вертолетунан салгыҥҥа албастары оҥоро үөрэнэригэр кырата иккилии көтүүнү оҥороро ирдэнэр. Когда в случае ЧС будут простые гражданские люди, там намного будет все сложнее и больше ответственности. Халаан кэмигэр ханнык өрүскэ быыһыыр этэрээт күүһэ наада буоларын өрүс эстиэ ый аҥара иннинэ биллэриэхтэрэ. Дьуһуурустуба кэмигэр үс вертолет, үс экипаж түүннэри-күнүстэри үлэлиэҕэ. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Виталий Абрамов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ааспыт 2015 сыл түмүгүнэн Амматааҕы дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбата туруоруммут соругун ситиһэн, хас да саҥа хочуолунай тутуутун капитальнай өрөмүөн үлэлэрин ыытта. Ол курдук Абаҕа, Алтан, Мээндиги, Амма нэһилиэктэригэр улахан кыамталаах хочуолунайдар тутуулара түмүктэнэн, бу күннэргэ үлэ киириэхтэрэ. Амма баҕатыгар ааспыт күһүн икки улахан кыамталаах, уопсай 105 миллион сууммалаах хочуолунайдар үлэҕэ киирдилэр. Инвест программа иитинэн хочуолунайдары убаҕас оттуктан чоххо көһөрүү программанан аварийнай туруктаах объект оннугар саҥа 4,32 мегаватт кыамталаах хочуолунай үлэтин саҕалаата. Тобу кэтинне бу турукута үлэлээн турбут кэтинне бу фундамена тоҕон сылга оҥоһуллубута. Ону бүтүннүү уларытаннар бу саҥаттан оҥорон киллэрдилэр. Мин биһи дэриэбинэ элбэх чааһынай ыал киирэхтээх. Тону былаан быһыытынан заявка быһыытынан хэттэ он такы ыал баар, ону биһэнчи ыал быйыл хайын холбоноро буолуо диэн баар. Маны таһынан эргэ мас каркаастаах хочуолунай оннугар саҥа киэҥ-куоҥ квартальнай хочуолунай эмиэ үлэҕэ киирэн үлэһиттэр үөрүүлэрэ үгүс. Алексей Калашников үлэлиир условия биллэ тубуста, үлэбит да таһаарыылаах буолла диэн үөрэ кэпсиир. Ньиэп эрдэҕинэ сүрдээх сүрдээх имбаай этэ. Үлэтэ өттүтэн эргэ ону барыта эргэрэн да бүттээди. Үлээх этэ. Диин чох буолан үчүгэй сылаас да буолан. Онтон Мээндиги нэһилиэгин хочуолунайыгар реконструкция үлэтэ күүскэ барда. Алтан нэһилиэгэр саҥа улахан кыамталаах хочуолунай тутуута түмүктэнэн бу күннэргэ киирэрэ күүтүллэр. Итиэннэ бу сайын Амма сэлиэнньэтигэр улахан механизированнай 12,5 мегаватт кыамталаах хочуолунай үлэҕэ киириэҕэ. Десант туллан сибээстээн 12 мегаваттаах механизированный хочуолунай оҥоһулунна, Амма оҕолоһон хочуолунай уонна били бэйэбит күүспүтүнэн хоспособунан эмиэ буппут хаччы көрөн уонча миллионнаах автобусовой оҥорон бүтэрэн эрэбит. Уонна бэйэбит ремонтнай программатан 16 миллионнаах үлэ барда. Салгыы олох-дьаһах хаһаайыстыбата тыа сирин олохтоохторун олорор условияларын чэпчэтэн, киин ититиигэ холбуур баҕалаах. Онон нэһилиэнньэ кыстыгы этэҥҥэ туоруур кыһалҕата быһаарыллыа этэ. Тамара Бочугурова, Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма. Хаҥалас улуун бастакы Дьөппөн нэһилиэгин Самартай тыа хаһаайыстыбатын кооператива тута тоҥоруллубут оҕуруот аһын атыыга таһаарда. Бу күҥҥэ сыахха алта киһи түбүгүрэр, күҥҥэ 500 киилэ оҕуруот аһын анал пакеттарга 500 грамм оҥорон куталлар. Самартайдар билиҥҥитэ хортуосканы, хаппыыстаны, моркуобу, сөбүөкүлэни тута тоҥороллор. Ааспыт сылга олохтоох дьонтон алта тонна оҕуруот аһын туппуттар. Быйылгыттан былааннарын үрдэтэр соруктаах үлэлиилэр, маны сэргэ сир аһын тута тоҥоруохтара. Уон мөлүйүөн суумалаах оборудование хас биирдии оҕуруот аһын бэйэтэ сууйар, хахтыыр, бу кэннэ кырбаммыт ас 80 кыраадыс итии ууга угуллар, салгыы тута тоҥорор морозильникка киирэр. Бланшировканы аастаҕына хортуоска хараарбат, үлүйбэт, холодильникка киирэн үчүгэйдик тоҥон таххар. Манна туох да биллибэт, барыта бэйэтин натуральнай туохтарынан барар. Билигин оборудованиебытын биһи хаҥардыы билэн эрэбит. Бэйэбит буллаана эмиэ хайыбыт бэйэбит кыахпытын билиэхпитин наада оборудованиеларбыт кыахтарын. Ол иһин хадыр аны бэйэбитин сөпсөһөммүт үлэлиибит эрдэм булаһдьабыт. Технолог киһи быһыытынан мин буллаана саха сиригэр олорорум саха сиригэр олорорум быһыытынан мин буллаа туох тоҥоруом этэ. Отоҥ тоҥороммун пакеттыам этэ. Сыраһын онно буллаана туох оҥоруом этэ. Полуфабрикат мясной. Горнай Одунутун олохтооҕо Татьяна Жараева ытык сааны аахсыбакка кэтэх хаһаайыстыбатын көрөн-истэн олорор ытык кырдьаҕаска биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Бу сааһыгар бараата суох этиргэн, түргэн-тарҕан туттунуулаах, 82 хаарыгар үктэммит Татьяна Жараева күннэтэ бүппэт хотон үлэтин түбүгэр умса түһэр. Кини кыра сааһыттан сүөһү иитиитигэр сыста улааппыт буолан, күн бүгүнүгэр диэри төрүт дьарыктан илиитин араарбат. Олоҕун бүтүннүү сүөһү иитиитигэр анаабыт ытык кырдьаҕас сүөһү төлөркөй туруктаах буолуутун ситиһэр кистэлэҥ ньымаларын бу курдук арыйар. Сүөһүлэрбин мин уруккуттан былы-былыргаттан эрэзииминэн аһатабын. Эрэзииминэн аһыыр сүөһү ырбат даҕаны, тохсунньуга дылы сүөһү туруган ыһыктыбатаҕына Үчүгэй отто тохсунньуттан сохтунньуга диэри ылбыт сүөһү өрүттэн биэрбэт. Барыта 11 сүөһүнү тутан турар, ол иһиттэн биэс ыанар ынаҕы. Онон улуус салалтатыттан сүөһү төбөтүгэр уоннуу тыһыынча өйөбүл харчыга тиксэн, быйыл хотонун саҥардыбыт үөрүүтүн үллэстэр. Отучча сыл эргэ хотоҥҥо кыстаан кыараҕас им баҕайы этэ, эрэй бөҕөнү көрөр этим. Быйыл олох холкутук сылдьабын, сылааһа иҥинэ, прямо Күһүн өссө олох ырбаахына сылдьар этим. Оҕолорун аймах дьонун көмөлөрүнэн сыл тахсар отун булуммут. Тиэттэрбитигэр ыраах мантан үс көстөөх сиргэ оттууллар. Билэһэлээкки ыарахан буолан биир киһи биэнсийэтэ онно барар. Барыта атыы. Татьяна Кононовна сүөһүлэрин бэрийбэккэ олорон хааллаҕына, доруобуйатын туруга биллэ мөлтүүрүн кэпсиир. Онон кыах тиийэринэн, кэккэ кыһалҕалары да аахсыбакка, сүөһүтүн ахсаанын энчирэппэт санаалаах. Аделина Тастырова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай. Үөһээ Бүлүү улууһугар өр сылларга бэкээринэ килиэп астааччынан үлэлээбит улуус киинин олохтооҕо Сардана Осипова бэйэ кыаҕынан дьоҕус бэкээринэ арынан, дьону-сэргэни уруккулуу сибилигин оһохтон тахсыбыт итии килиэбинэн хааччыйар буолла. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Килиэп күннээҕи сүрүн аспыт. Урукку сылларга килиэп ыларга уһун уочарат буолара. Бэл аҕам саастаах дьон оҕо сааһым килиэп уочаратыгар ааспыта диэн үгүстүк этэллэр. Оттон билигин хас маҕаһыын аайы килиэп дэлэйдик турар эрээри, ип-итии сип-сибиэһэй килиэби булан ылар уустук. Үөһээ Бүлүү улууһугар өр сылларга бэкээринэҕэ килиэп астааччынан үлэлээбит улуус киинин олохтооҕо Сардаана Осипова бэйэ дьоҕус бэкээринэтин арынан нэһилиэнньэни уруккулуу сибилигин оһохтон тахсыбыт килиэбинэн хааччыйар буолла. Ордук бу маннык вареный сгущенкалаах иһигэр джемнаах булочкалары ылаллар. Саха лэппиэскэтин ылаллар, лаваш диэн ылаллар. Дьон эмиэ пирожки, чебурек, мясной эмиэ көрдүүр курдук. Сардаанаҕа килиэп астыыр дьоҕура ийэтиттэн бэриллибитэ. Быраата Айсенныын сарсыарда халлаан сырдыы илигиттэн кэлэн үлэлээннэр, дьон саһарчы буспут итии килиэптэри, минньигэс бөрүөктэри, бэрэскилэри, сахалыы лэппиэскэни, онтон да атын бурдуга сарааһын хамаҕатык ылаллар. Онон дьоҕус бэкээринэ үлэтин саҕалаабыта ыйда буола илик эрээри, номнуо күн аайы сылдьар атыылаһааччыланна. Тибиэттэн ибиэ, онон эбиэт кэннэ куруук ылабын. Бородукта маннык бу көрөргө курдук. Онон үчүгэй маннык дөссө маны куруук поддержкалаан иһин туох-туохха баарыдан. Эдьиийдии бырааттылар халлаантан харчы түһэрин кэтэһэн олорбокко, тус бэйэлэрин кыахтарынан арыммыт дьыалаларын өссө кэҥэтэн, бурдук аһынан эрэ муҥурдаммакка астарын көрүҥүн элбэтэн, олохтоохтук үлэлиир былааннаахтар. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Хаҥыл кутум утахтара итинник ааттаах кинигэҕэ хоһоонньут Мария Алексеева Решетникова поэтическай айымньыларын бэчээккэ таһаарда. Билитир булукка хомой хоһоонньут 1998 сыллаахха Араҥас сулус Араҥас сулус айар түмсүүгэ киирэн, бастакы хомуурунньук 2004 сыллаахха бэчээттэммитэ. Маны тэҥэ Чөркөөх балыыһата, Таатта эмтиир эйгэтин сэһэнэ, Элгэс эмчиттэрэ, Абый аанньаллара кинигэлэри таһааран турар. Көмүс дорҕоону сурукка түһэрэн, тыл илбиһин иэйиитигэр холбоон Мария Алексеева өссө биир хомуурунньугун илиитигэр тутан олорор. «Хаҥыл кутум утахтара» диэн кинигэтэ кини дууһатыгар саһыарбыт истиҥ ыраас санааларын чөмчүүгэ. Умнубуппун оҕо сааһым орой мэник түү хаарын, хаатыҥканы илдьи кэһэн, дьолоймуур кэм баарын. Арай бүгүн дьиҥнээх сааһым, саҥа хаара кыыдамныыр, күнүм эмиэ саҕаланан, хаары кытта айанныыр. Мария хоһооннорун иккис хомуурунньуга 200 ахсаанынан Көмүөл кинигэ кыһатыгар бэчээттэннэ. Манна истиҥ иэйиинэн илгийэр 200-тэн тахса тэттик айымньы тоҕус түһүмэххэ араарыллыбыттар. Ити иһигэр Окумал диэн поэмата бөдөҥ айымньыга бастакы холонуу. Поэма ийэ олоҥхоһут Петр Решетников сырдык кэриэһигэр ананар. Сөҕөллөр омуктар билигин олоҥхо муҥутуур дьиктитин, самнархай балаҕан биһиктэн тиллибит үгэспит сүдүтүн. Мария Алексеева бэйэтигэр олус ирдэбиллээх. Ити хас биирдии тыла буоллун, этиитин оҥоруута буоллун, аны туран кини ити уобарастары оҥороро соһуччу баҕайы аҥаардастыы ырыа-тойук эрэ тыына буолбакка, олоҥхо тыына баар эбит. Бу Мария Алексееваттан инникитин итинник бөдөҥ айымньылары күүтүөхпүтүн сөбөбүт диэн. Хомоҕой хоһоонньут үтүө дьоҥҥо махтал тылларын поэзиятыгар холбуур. Туһааннаах тойуктар диэн түһүмэххэ айар талааннаах доҕотторугар, эмчит биир идэлээхтэригэр итиэннэ ыал буолуу, кэскил тэринии бэлиэ күнүгэр анаабыт хоһооннорун ааҕыахха сөп. Киһи олоххо туруктаах буолуохтаах диэн киһи олох кэрэ, киһи олоххо тардыһыахтаах уонна ханнык да түгэҥҥэ киһи хайаан даҕаны тахсар суолу булар уонна олоххо тардыһыахтаах диэммин этиэхпин баҕарабын. Хаҥыл кутум утахтара диэн Мария Алексеева саҥа кинигэтин бар дьоҥҥо билиһиннэрии кулун тутар 18 күнүгэр буолуоҕа. Ити курдук хомоой хоһоонньут поэзия киэн хонуутугар ураты суолу үктээн олоҕу туойар. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Чекускай. Олунньу 27 күнүгэр киин куоракка киэһэ 58 чаастан Былатын Уйунскаатынан Саха академическай театрыгар Турук этно-рок кэнсиэр буолуоҕа. Кэнсиэр олоҥхоҕо Үрүҥ Айыылар уонна Хараҥа күүс күөн көрсүүтүн сюжетынан туруорулунна. Кэнсиэргэ Байҕал этно-рок группа Александра Алексеева Кулуһун, Любовь Готовцева кынат кыттыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, Саха театрыгар маннык тыыннаах дорҕоон аргыстаах тэрээһин өр кэмнэргэ тохтоон баран тэрилиннэ. Концерт туруорсата диэн оттон холобур ити олоҥхо тутулунан диэн ис хоһоонноох, онно холобур ити хоту сиртэн төрүттээх силистээх мутуктаах, холобур ис сүрдээх күүстээх айылҕа тыыннаах оҕолор бу группаҕа оонньууллар, Байкал группатыгар бу концерт сүрдээх туруктаах, тыыннаах концерт буолуо диэн мин олох эрэнэбин. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.